بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. يا ربي يا موتي زلالمي، يا ربي يا موتي زلالمي، ما صياهم دانو أرارمي. يا ربي يا موتي زلالمي، يا ربي يا موتي زلالمي، ما صياهم دانو أرارمي. يا ربي فاروتي دين جمرا سمالين يوم فارسونا ملا، سما رحمانين دنيا فاكرا هراف بدولي سمن نوجرا. ati nu tolchihaa laaf amalaa qooda namiitu simatu hira. Abdiitee malee nuti homaami maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, maasiyaa hundaanuu araarame. Rahmata buusee Muhammad irratti ka sababaa nu ta'e qajeello irratti, garaa hidhatee birdiin irratti rabbumaaf jechaa gale godatti. Yaa Rabbi simatu ajaje kanatti galata isaa galchisunatti. Atuuni beeytaa maal himasitti hanga futunee faasa'esitti. Darayaa olaantuun nu shallame maasiyaa hundaanuu araarame. Allahu Allah situ rahmaane nufitte zambiin gara maraane. Meenu dhaqqabii sima arjaane nufitte yaanne yaa rahmaane. Nun dabarsinii akkanaane jala nu juubii garba iimaane. Meenu bareechii keeysaaf duubaane sibboonyu malee jimaa dubbeeni. Tarkaanfiin teenyaa yaa Rabbi simaane nuttin dhiisinii jamaa shayxaani. Qanii nu dhumtee maaltu jiraami maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi simaa mootiin aalamaa ka homaa hin miine akka namaa. Qur'aanni isaanuma himamaa hangam qabannee yaa ilma namaa. Ka zulmii kulliinan kanninumaa obboleeyyan koo malli maalumaa. Onneen nu goomtee bar homaa homaan hin garru malee maddoyne komaan. Jaliilii garaa hubatu namaa meenu sattarii of dhabne homaa. Osomaan yaannu homaa homaa barnuu qotanii qabrii jiddumaan. Mee haa yaaddoynu yaa ilma namaa haalli namiitu barakkanumaa. Nun salphisinii inni haliimi maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi ol aanaa arjaa kiyyaa jahannam sodaadhee sitti iyyaa. Atummaan namaa didiliitiyyaa an homaa wallaalee akka kiyyaa. Aalimni isaa aamara nu iyyaa meenu qabsiisii yaa arjaa kiyyaa. Homaani goomtii dalagantiyyaa nan salphisinii yaa Rabbii kiyyaa. Firdawsiin barbaada akka kiyyaa nan dhabsiisinii dalagaatiyyaan. Nun qubsiisinii laga jahannamii maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa warra shirkiin umrii uffitte toohida Rabbii maalumaaf didde. Ka horootan teeraa gatti fitte saalfadhu badii hidheensi jitte. Rabbii kee dhiiftee ka lafa marte harkuma keetiin qilee uffidde. Mee uftaa zabii jedhuun si badde dhugaa haaliqaa hedduu dagatte. Fayyaa inni sii kenne taphatte zeekkara jettee lafaan uftumte. Namni akkasii ee'ima badde si ziyaara gowwaa yoo ati galte. Milkaa'ee jettaane milkooyte mataadhaaf dakanaan hambaa hajjite. Badana manaa odoo toobatte zambii tanteetiif Rabbi iyyite. Silaa sin deebitu jette yoo honguun asalitti sii darte. Kama abaarsaati zalaalame maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa warra shirkiin umriin si bu'e maalumaaf gabbarta nama du'e. Qur'aanarraa maaltu si ari'ee ka'u utaaltuuf akkuma re'e. Sheeytaanni mataa keessa si ku'ee duduba shirkiititti si dha'e. Qur'aanni Rabbii marumaaf bu'e balama maaltu adda si bu'e. Wasaka shirkiittu garaa si bu'e ardaa salphinnaa maraan si ga'e. Ibliisiin bade hajaa si bahee ganda khasaaraa maraan si ga'e. Yaa maddu siin jeeda nama du'e ka'atuun beeynee dhalateef du'e. Nadiisin jettuu natis na ga'e osoo hiixattuu humni si bu'e. Badii tawbadduu kaniin si ga'e jahannamtu si eega lafa ga'e. Tawbachuu baannaan si buute jimiin maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, yaa Rabbi yaa mootii zalaalame, maasiyaa hundaanuu araarame. Yaa Rabbi amriin jahannam jabaate waan jalaan baanee natti fakkaate. Zambiin cufti nuun irratti yaate tahamaa inuu aadaa nattaate. Aayaan quraanaa na dhangalaate yoo fuudhee laaluu yaada nattaate.
hamatti kaanaan daguunat taate inuu yaadabdu waan isin taate dalagaan tiyyaa akkana taate muslima kullii anatu nyaate gaafa nafsi yaadna keessaa baate naan hin jedhinii situ uf nyaate ayaan quraanaa yaadanat taate tawailun likulliin keessatti taate yaa warra aayaa rabbii qaraate laale waan suuraan humazaa taate osoo gallaallu maal nu fakkaate nama hamachuu naadaanut taate nafsi yaanamtuun nu jala kaate wanjallii kullii nurratti baafte yaa rabbii kiyyaa ufii uf dhaadde an hafiizi jetteete nufi yaamte hamarraa nuti isi zalaalame maasiyaa hundaanu araarame yaa ilma namaa zulmii eeggadhu haraama dhiisii halaala nyaadhu alimni guutee lakkii gaafadhu maaltu haraamaa addaan baafadhu warra farsoo dhuydumee laalladhu saahiba saree taatee saalfadhu farsoo jaannataa dhabdee beekadhu mee badii tantee dafii hubadhu hin gowwoominii lakkii ta'ubadhu dafiin turinii afaan shafadhu garaan si shamee bajii dhaabbadhu ta duraan tarteef rabbii kee qabdu wasaka dhiisii gaarii laalladhu waan qur'aanni siin jee qabadhu kuluu min at-tayyibaati jechuu yaadadhu mee ma'naa isaa tolchii laalladhu yoo wallaaltellee beekaa gaafadhu yoo kanaan diddee ofitti taphadhu namni wallaalte irra beekachuu malaka jiraa kasi gangalchu rabbi siin je'ee as dura shamii maasiyaa hundaanu araaramii yaa rabbi yaa mootii zalaalamii yaa rabbi yaa mootii zalaalamii maasiyaa hundaanu araaramii yaa warra diddee dhuyddu si jaaraa har'aaf borullee kama kasaaraa orootamtee maaliif guuta daaraa hinta hin badiimee nama oolaa yaa obboleeysoo tolansii oolaa mee hin didinii nattoli fuulaa oroo balleeysuu kan dhorge rasuulaa sallallahu alayhi wasallam seeramuu diddee hinta hin zuulaa mee bada khalqii taazzabaa laalaa waa dheebuun baasuu tunni se aaraa yoo gorsanillee namatti aaraa namni akkasii nama wallaalaa shaytaanni badilleen si gargaaraa dhugisiin je'aa dhugusii caalaa onneete aaraan hin godhin jimii maasiyaa hundaanu araaramii yaa warra diddee dhuyddu hoofee osoon dulloomne funyaan si moofee rakkina maaltu kanas si oofee wasakni funyaan addaan si oofee oofee maafut alta jaartii hoofee fuutee jaarsaan illee geette daafee jaartii akkasii imaanan laafee tasbiihni isii yoo mara hoofee yaa warra dhiisuu daddabde hoofee shayxaanumatu itti si oofee osomaa jirtuu jismiin si moofee uf qulqulleeysumaaf sirraa hafee yaa rabbi nun godhin gadi hafee warra waan hin taane buute lafeen nun tureesi mootii zalaalamii maasiyaa hundaanu araaramii yaa rabbi yaa mootii zalaalamii yaa rabbi yaa mootii zalaalamii maasiyaa hundaanu araaramii yaa warra dhiisuu daddabde kooshee shayxaanni laphee tantee sochoose dalagaa gaarii sitti fakkeeyse halkanii guyyaa itti si kaase lakkisi baddee rabbi si deeyse ilkaan bareedaa sirraa balleeyse gariinni boonaa funyaanii teeyse akka waan urgaa dayii urgeeyse kanatu jismii kan kee ajeeyse akka waan tuutee bultee fakkeeyse badana manaa sitti deeyse wasakni haraamaa sitti geeyse har'aa borullee rabbi si deeyse mee qulqullaa'ee an sitti deeyse ilkaan bareedaa rabbi si feeyse simatu ka'ee kakaa fakkeeyse kan wajjii malee wal sii qixxeeyse dhugaa wallaalteeysitu balleeyse kuni waan taanee sifa muslimii maasiyaa hundaanu araaramii yaa warra nyaattuu baala tamboo garaan si shamee akkuma qamboo mee tafakkurii bada abboo an sitti himee haraama tamboon qur'aana rabbiitu sittin gayimmoo osomaa dhageettu diduu heddamoo wasaka jechuun qaatan himamuu maaliif dhiisu didde eega cimu annaa yaa rabbii hin dhiisu himu atin gorfamtu eega himemu yaa warra kanaan didde gorfamu si maka turiin ka makkaramu godorri kan kee eega ilmamu akkuma saree si jeemmanamu harkasi fuudhuun dhibe muslimii maasiyaa hundaanu araaramii yaa rabbi yaa mootii zalaalamii yaa rabbi yaa mootii zalaalamii maasiyaa hundaanu araaramii yaa warra baddee areeda haaddu waa takkallee musliman fakkaattu jechi rasuulaa gadaasin nyaatu waa fulliyaa jechuu yaadattu yoo wallaaltellee beekan gaafattu haga ol kaatee shiggireen jirtu aqlissi badee silan argitu bar'ati amaan addaan hin jirtu keeysattuu kaa yaa rabbii beeytu areeda cirurraa gad hin teettu
نبيت ملئة وان بيتو كسنة رسولا لفاديدو حديث الدرجة بير فكاتو أريد فنان الداوان جرتو كأريد في تندل ما ديتو رفين سمالي دل ما نهدو يا رب نون كنين نقلي بدو تكرا رسولا دي مهددو ورّي أولكاتي أريد فتو كرا رسولا دي متنجرتو رب نون كنين أقلي سلبتو تكرا إبليس بجا قبفتو لكي سالفردو المام مسلمي ما سيا هندانو أرارمي يا ربي يا موتي زلالمي يا ربي يا موتي زلالمي ما سيا هندانو أرارمي يا ربي يا موتي زلالمي يا ربي يا موتي زلالمي ما سيا هندانو أرارمي